Shvngbe kà svng pà mvrá dèní tá lúnshìlv́m Gvray mòngkà Mati dvbùshv̀ng mòngkà 22 tut 34 ciq kèní 40 ciq høq tashì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Farisirìí dvrá lòng dang Yesu vløtnòe. Yesuí Sadukerì svng dvrà dv́ngke bǿà we svng Farisirìí tá bǿà kvt angmaq gø dvkǿmshì ráì nø angmaq taqkèní dvrá kàciq vrv́rshú tiq pèí Yesu svng vløtnò sórí yadø rutnòe. Shvra pèá, dvrá lòng taq ring vtv̄ng we dvkv́mkà nø kàciq íe ma a lòe. Angí wepè svng nà nø nà tiqnøt shvngbeí gø, nà dongnøt mvcø̀n shvngbeí gø, nà shánøt dvdvmnøt shvngbeí gø vkàngpè nà Gvray kaq shúngshì ràe wa shø̀n yà ngà. Wekà nø ring vtv̄ng we nvng shvngbe mvdv̀m tiq í we dvkv́mkà ciq íe. Welòng dø í we vní ciq wa ciq nø vdè góng svng èshúngshì dø nà nø nà tiqdv́ng vsvng kaq shúngshì ràe wa ciq íe. Dvrá lèga bukkøp nvng kàdvtutshú kàru shvngbe nø dvkv́mkà yaciq ní taq vdǿnshìe a lòe. Mòngkà ètáshìnøng we gǿrvm mvdv̀m Gvray mòngzv̀l lòng laq tuq taq shvngbe kaq svng oqà.